gidiyorsun Ömer? Çok iyi gidiyorsunuz. Hocam? Hocam bir bakar mısınız? Ne oluyor? Kan dolaşımı iyi değil. Kolum morarmaya başladı. Kompartman sendromu başlamış. Hemen eskarotomi yapman lazım. Eskarotomi? Eskarotomi, evet, deriyi keserek açman lazım. Ömer hadi niye duruyorsun? Deri geriliyor, damara baskı yapıyor. Eğer kesmezsen kan akışı engellenir. Kangren olacak. Ömer kangren olacak diyorum, hadi. Neşter. Hemen. Hocam. Hocam ben hiçbir şey yapmadım. Ben ellemedim hiç. Kaybol. On numara Neşter. 10 numara Neşter. Hocam. Yanık konusunda tecrübem olmadığı için Leylia'dan ben yardım istedim. Hastaya antibiyotik verin, tetanoz yapın. Tamam hocam. Hastanın pansumanını sen yap. Hocam. Hakan hocam. Helikopter çağırdınız mı? Çağırdım, aradım hocam. En kısa sürede geliyorlar. Çok acil. Doktor. Doktor Serkan durumu. Bu ne hal? Gel. İyileşecekler değil mi ha? Gel şöyle bir otur. Hepsi ya. Gel. Hepsi iyileşsin. Hadi otur şöyle. Serkan iyileşecek değil mi? Serkan'ın durumu ciddi. Ama sen merak etme. Nakil için helikopter çağırdık. Helikopter Serkan'ı Başakşehir Çamlıca Şehir Hastanesi'ne götürecek. Nakledeceğiz yani. Helikopterle mi? O kadar parayı biz nasıl ödeyeceğiz? Merak etme. Sağlık Bakanlığı'nın hizmeti. Sekom iyileşecek değil mi? Arif, Avrupa'nın en büyük yanık ve yara merkezine gidiyor. İçin rahat olsun. Sen şimdi bir sakin ol. Şöyle bir dinlen, şuraya bir uzan. Sevil hemşire yaralarına pansuman yapsın. Seni bir kendine getirsin, tamam? Hadi şimdi sana pansuman yapıyoruz. İyiyim. Hadi. Helikopteri çağırdık. Bütün hastalarla ilgilendik. Şu anda yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hadi pansuman yapacağız sana.